daginn og gleðilegan hvíldardag. Við skulum hefja þessa stund á að syngja sálmi númer 16, Ó mildi Guð. Við skulum syngja meira, næst sálm númer 65, Helgur, helgur, helgur.
þá ætla ég að biðja ykkur að rísa úr sætum og ég ætla að lesa ritningaversi sem ræðumaður hefur valið. Og það er fyrra Pétursarbréf, 5. kafli og 7. og 11. vers. Auðmýkið yður því undir Guðs voldugu hönd til þess að hann á sínum tíma upphefji yður. Varpið allri áhyggju yðar á hann, því að hann ber umhyggju fyrir yður. Verið algáðir, vakið, óvinnur yðar, djöfullinn kemur, sem er öskrandi ljón, leitandi að þeim sem hann geti gleypt. Standi gegn honum stöðugir í trúnni og vitið að bræður yðar allan heim verða fyrir sömu þjáningum. En Guð allra náðar sem hann kallar yður til Kristi til sinnar eilífu dýrðar, mun sjálfur þér hafið þjást lítinn tíma, fullkomnað yður styrkja og öfluga gjöra. Hans mátturinn aldir alda. Amen. Við skulum lúta höfði í bæn. Já, kæri Faðir, við þakka þér fyrir að við getum komið hér saman í þínu húsi og tilbeðið þig og lofa þig. Faðir, ég þakka þér fyrir allt sem þú hefur gert fyrir okkur. Viltu hjálpa okkur að vera tilbúin þegar þú kemur og að við séum glöð og við vökum og lesum og bíðum eftir komu þinni. Faðir, ég bið að þú verður með ræðumanninu þegar hann talar til okkar. Viltu snerta hjörtun okkar og hug að við tökum á móti orðið þínu. Ég bið í Jesú nafni. Amen. Amen. Og við skulum syngja sálminn númer 210.
Krakka, þá komið að barnasöngnum og það komið að taka upp gjafir. Æ, takk. Kæri Faðir, ég vil þakka þér fyrir þessar gjafir. Þú blessa þær og margfalda. Við þurfum að blessa þá sem gáfu. Í Jesú nafni. Amen. Jæja, þá komið að barnasöng. Og þá ætlar hún að vilja segja börnum sögur. Jæja, krakkar. Gleðilegan hvíldardag. Hvað segir þið gott? Stelpur, viljið kannski koma og setjast bara hér fyrir framan, annars sjáu ekki flottar myndirnar. Viljið ekki? Nei.
Já, það er bara enginn að túlka, en skrítið. Á ég bara að halda áfram á íslensku og engin túlkun eða? Allt í lagi. Herða, en ég ætla að segja ykkur eina sögu skjaldböku. Þið viti hvað skjaldbaka er það ekki? Hafið þið séð skjaldböku? Lifandi eða bara í sjónvarpinu? Átt þú sjálf skjaldböku? Já. Er það eitthvað tegund eða? Já, ok. Frábært. Ég hef líka séð lifandi skjaldböku. Herðu, má ég fá aðra, næsta glæru? Þetta er hann Timmi skjaldbaka. Hann Timmi, hann var mjög óþolinmóður. Já, hann vildi sem sagt alltaf að flýta sér. Hann flýtti alltaf sér að borða og leika og jafnvel þegar hann talaði þá var hann alltaf að flýta sér að segja eins mikið og hann gat. En einn dag hann Timmi, hann vildi að heyra rödd Guðs eins og stóri bróðir hans stundum gerði. En hann bara, já, satt kjur, settist niður. Má ég fá næsta glæru? Já, hér situr hann og hann bara, ok, nú ætla ég að reyna að heyra svona rödd Guðs. Hann situr og svo bara, af hverju heyri ég ekki þessa rödd? Var mjög reiður. Og svo bróðir hans sagði, en ef þú situr vera kjur, þá heyrir þú kannski í rödd Guðs. Og svo þá bara satt, sjáu þið Timmi við lækinn og hann var kjur og hann hlustaði í fuglana og hann bara var að fylgjast með sólinni og bara vatnið. Og þá eftir það fann hann svona mikla frið inni í sér. Og þá hvíslaði hann, ég held að ég er búin að heyra rödd Guðs. Er það ekki, krakkar? Stundum þurfum við að setjast niður og vera kyrr svo við getum heyrt rödd Guðs. Finnst ykkur einfalt að sitja kjur? Já. Aha. Í skólanum. Er einfalt að sitja kjur? Nei, ég held ekki. Já, Freyja segir það gengur svolítið svona illa, er það ekki? En stundum það er bara gott að setjast kjur og þá heyrum við rödd Guðs. En eins og líka stendur í Biblíunni, í Sálmunum, segir, sjáu hvað segir Biblían, vertu kyrr fyrir Drottni og bíddu þolinmóður eftir honum. Svo við getum ekki segja, hei Guð, nú skal þú bara tala við mig. Við bara setjumst niður, sitjum kjur og bíðum eftir hann byrja að tala við okkur. Allt í lagi? Gott. Herra, ég er með smá fyrir ykkur að lita og munna eftir þessari sögu og vera kjur ef þið vilja heyra rödd Guðs. Allt í lagi? Takk fyrir að hlusta. Þá ætlar hann Adrian að tala til okkar. Hello. Good morning and happy Sabbath. Góðan daginn og gleðilegan hvíldardag.
because of popular request. Út af því að það hefur verið beðið mikið það. I'm going to preach this time in English. Nú ætla ég að predika á ensku. So I switch my notes to the longer notes. Þannig að nú get ég talað aðeins lengur. No, it's not. I hope it's going to be very simple. Nei, það vonandi verður þetta bara einfalt. Have you had a good week this week? Vikan búin að vera góð, Busy, upptekið mikið, but happy. hafði verið ánægð. Amen. Okay, let's start with a short prayer. I will pray and then you please pray for me. Ég ætla að byrja á því að biðja og ég biði ykkur að biðja fyrir mér. Dear Heavenly Father, Kæri himneski faðir, thank you very much for this Sabbath day. ég þakka þér fyrir þennan hvíldardag. Thank you because you help us and you allow us to remember it. Viltu hjálpa okkur að muna eftir honum? And at this moment, Father, I just want to ask you to help me, Ég vil biðja þig núna að þú hjálpir mér, to give me clear thoughts and a clear mind. að þú gefur mér skýran huga. We are going to read and go through your word. Við ætlum að lesa og fara yfir orð þitt. And I pray that in your mercy and love for us, you will use me to communicate something that you may want your people to have in their hearts. Og vegna miskunnar þinnar og kærleiks viltu hjálpa mér að koma áleiðis því sem að þú vilt segja við okkur. I pray that you will give us peace as we go through it, Viltu gefa okkur frið á meðan við förum í gegnum þetta and that you will give us an open heart and an open mind to Yes. listen and to assimilate. gefur okkur opinn huga og hjarta til að hlusta og skilja. I pray in the name of your Son, Jesus Christ. Ég bið Amen. í Jesú nafni. Amen. Okay, my iPad is talking to me. I don't know why. iPadin að tala við mig, ég veit ekki alveg af hverju. Okay, let's start Nú skulum við hefja with two questions. þetta með tveimur spurningum. For example, Til dæmis, how many of you have one of these devices? hversu mörg ykkar eru með svona tæki? I guess everybody except those under 1 year old, Ég ger ráð fyrir að allir nema þeir sem eru eins árs. isn't it? Er það ekki? Now, what are these devices for? Til hvers eru þessi tæki? What is this? Hvað er þetta? A cell phone. And what are they for? Farsími, og til hvers er farsíminn? To communicate, Til að eiga samskiptum með eitthvað. to make a phone call, probably, and most likely, Og geta hringt í and eitthvað. many other things. Og margt annað. Now, can this device fulfill its purpose Getur þetta tæki uppfyllt hlutverk sitt if it's broken? ef hann er bilaður? No. Nei. Now, what about if it's not completely broken, En ef þetta er ekki alveg ónýtt tæki, but let's say something is wrong? The screen is broken, the microphone is failing, or the speaker is ruined. segjum að annarkvort að skjárinn sé ónýtur eða bara mikrofóninn, Can it still fulfill its purpose? getur hann samt uppfyllt hlutverk sitt? Somebody says no. Somebody says yes, but probably not as effectively as it should, no? Sumir segja já, aðrir segja ekki, sumir segja nei, aðrir segja kannski ekki eins vel og annars mætti vera. I have had my screen protector broken, not the phone, not the screen, but the screen protector or cracked, Stundum hefur skjávörnin mín brotnað, and the phone works, þá virkar síminn alveg. but because of that, I have pushed the wrong name or the wrong number and called the wrong person. En út af því að skjávörnin var brotin, þá hef ég stundum hringt í vitlaust fólk. So it works, En þetta virkar samt. but not necessarily as it should.
En kannski ekki eins og hann ætti að virka. Isn't it? Það ekki? Amen. Now, another question, just before we go into the Bible text. Önnur spurning, áður en við höldum áfram. And I made this question to my wife before sharing with you. So she was my experiment. Ég spurði konunum mína þessu áður en ég spurði ykkur, þannig að hún var tilraunadýrið mitt. And I have to confess, I was expecting 4 answers, Ég var að vonast til þess að fá 4 tegundir af svari. and out of the 4, Og af þessu fernu I did not have to manipulate or encourage her to get. 3 of them were fully out of her own mind, and the 4th one, I kind of tried to fish for that answer. Ég var ekki að þvinga hana eða láta hana hjálpa henni einhvern veginn að koma með þessi 3 svör og ég ertu kannski með 4. svari aðeins að hjálpa til. So I was very happy, and that gave me a lot of confidence for today, Það gerði mig glaðan og gaf mér hugrekki fyrir daginn í dag. because I realized that she obviously was seeing the same things I was seeing. Og það þýddi það að hún skildi hlutina alveg eins og ég skildi þá. So this is the question for you. You don't have to answer if you don't want to. If you want to answer, you can. Og þið megi svara ef þið viljið eða bara sleppti að svara. As a Christian, Sem kristinn, what kind of a Christian life do you hope to have? hvernig myndið þú vilja hafa þitt kristna líf? And I do not mean, like how good your life you want it to be, or I want this, or I wish I... No, what I mean is, as a Christian, what kind of a Christian do you want to be in your life? Ekki bara það að hafa þetta og hitt, fá þetta og hitt bænasvarið og hafa þetta og hitt þægilegt, heldur hvernig vilt þú að þitt kristna líf sé? Does it make sense what I'm asking? Skiljið hvað ég á við? What kind of a Christian life do you want to have? Hvernig vilt þú að þitt kristna líf sé? Do we wish for a weak, doubtful, wobbly Christian experience? Óskum við eftir svona lélegu og linkendu kristinni upplifun? How many of you look forward to that kind of Christian experience? Hversu mörg ykkar þráið slíka upplifun sem kristin einstaklingar? Nobody? Engin. Now, these are the answers that Dovile gave me yesterday. And the first one, Þetta var svarið sem að hún Dóvili gaf mér í gær. what was the first one you gave me? Hvað? Yes, to be steady and to be firm. Að vera stöðug og viss í trúsinni. And she gave me an explanation of why, and it was very nice to listen. Og svo útskýrði hún það fyrir mér og það var alveg góð útskýring. What was the second one? En hvað var númer 2? To be kind, yes. Yeah. But I think that was the third one, actually. But Vera alltaf góð. yeah, the second one. I mean, the second one was to be established. Númer 2 var að vera stöðug. Yes, to be like a grounded, Með góða rætur. Always, yes. And the third one was to be kind. Númer 3 var að vera And then góð eða kærleiksrík. we went into why, and we saw that there were certain steps Og við sáum, og ég spurði af hverju, og við sáum að það voru eitthvað skref sem þurfti að taka. through her life, and I guess all of each and every one of us lives, that shaped the way she is today. Og við sáum að skrefin í gegnum lífin hafa mótað hana eins og hún í dag. And she came to the conclusion, and I hope we all can come to the same conclusion that she needed to be fixed, she said. Og hún og vondi komist við öll að þeirri niðurstu að við þurfum að vera staðföst. And the last one was Hvað var síðasta?
to be more gentle. Yes, after being fixed. Og Okay. vera gentle þýðir að vera bara mild, myndi ég halda. How many of you kind of identify or agree or sympathize with Dovile? Og hversu mörg ykkar myndi vilja þetta sem að hún Dovile vill fyrir sitt kristna líf? I mean, it makes sense. It made a lot of sense for me. Já, þetta var alveg lógist fyrir mig. Now, we are going to read the text, Nú ætlum við að lesa textan. and if we have to call this sermon somehow, Og ef við gefum þessari ræðu einhvert nafn, we could call it þá getum við kallað þetta the benefits of suffering. að kosturum við það að þjást. The benefits, yes. So we're going to go to 1 Peter Förum í 1. Pétursbréf, 5 5. kapla and 6. og 7. vers. And we are going to read again what we just read before Og við ætlum að lesa það sem við lásum áðan and try to go slowly through it. og fara hægt í gegnum þetta. How many of you have suffered? Hversu mörg ykkar hafið þjást? If you haven't, I'm very sad to tell you that at some point you will. Ef þið hafið ekki þjást þá þykir mér leitt að segja ykkur það en að það mun koma svo tími sem þið munið þjást. Unfortunately, that's how life goes and Þannig works. því miður lífið. Sometimes when you least expect it, Stundum það þegar maður síst býst við því. we lose our job, Stundum missum við vinnuna. there is sickness in the world, Það líka sjúkdómar í heiminum. ungrateful people, Það líka heimurinn fullur af vanþakklátu fólki, family members, fjölskyldumeðlumum. we lose a loved one. Við jafnvel missum ástvin. I remember it was very hard for me when I was a young, probably even a teenager, and my dad died. Ég man það þegar ég var bara unglingur og þá dó pabbi minn. And there is sooner or later we will face it. Fyrir eða síðan þá munum við þurfa að hárast í augu við það. Some of us or some of you might have been long time praying for a son that is distant, Sumir hafa kannski verið að biðja fyrir syni sem er fjarlægur. and that's painful. Það sársaukafullt. Many of us have gone through that. Kannski höfum við mörg okkar farið gegnum það. But let's read here Peter, Förum í Pétursbréf, 1. Pétursbréf and we start with number 6. og í 5. kapla og 7. versi. Therefore be humbled under the mighty hand of God, so that he may exalt you in due time. Auðmikið yður því undir Guðs voldugu hönd til þess að hann á sínum tíma upphefji yður. When will he exalt you? Hvenær mun hann upphefja yður? In due time, Á sínum tíma or on your time. eða á ykkar tíma? In due time, he will exalt you. Á sínum tíma mun hann upphefja ykkur. Now, number 7, Númer 7. casting all your anxiety onto him, for he cares for you. Varpið allri áhyggju yðar á hann því að hann ber umhyggju fyrir yður. Some translations in Spanish may say casting all your problems, Sumar þýðingar segja varpir öllum vandamálum ykkar. or some others say casting all your afflictions. Ég veit ekki alveg hvernig að segja affliction á íslensku. What is making you suffer? And Það er bara það sem er að láta okkur þjást. Við erum að varpa því á Guð.
Now, be sensible and vigilant, because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking someone he may devour. Verið algáðir, vakið, óvinnur yðar djöfullinn gengur sem öskrandi ljón, leitandi að þeim sem hann geti gleypt. So who is your adversary? Og hver óvinnur yðar? The devil. Who's trying to devour you? Who's trying to make you suffer? Hver að láta ykkur þjást? The Óvinnurinn. devil, you know. Make you devour. Whom firmly resists in faith, knowing that the same afflictions in the world are being completed in your brotherhood. Standi gegn honum, stöðugir í trúnni og vitið að bræður yðar allan heim verða fyrir sömu þjáningum. Are you alone in your suffering? Eru þið þá ein í þjáningunni? Are you the only one going through hardship and difficulty? Ert þú sá eini sem að fara í gegnum erfiðleika? There are brothers around you that are going probably through the same or even worse. Þið með trúsískinni sem að fara gegnum erfiðleika alveg svo þið. You know that Peter wrote this letter about year 60 something. Pétur skrifaði þetta bréf í kringum 60 eftir Krist. And on those days, Christians were being fiercely persecuted. Á þeim tímum var verið að ofsækja kristna. They would grab them Þeir voru handteknir and throw them into the lions, og to the þeim lions, var hent fyrir ljón, to be eaten alive. svo eru étnir. Can you imagine for those Christians knowing that that might happen to them? Getið ímyndið ykkur þessi kristnu hugsandi, þetta geti verið mín örlög. Or their family members, their loved ones, knowing that that happened to their loved one. Og eða fjölskyldumeðlimi vitandi það að þetta gerðist fyrir þeirra ástvinni. That's ugly enough. Þetta hræðilegt. But do you know, they also took them En svo eru líka teknir and covered them in brea is in Spanish, is this thing that... Chapopoti. Yes, chapopote. Já, og þeir voru þaktir tjöru. Something like cure. Put them in the gardens of Nero and light them, to light the night. Og svo voru þeir notaðir sem ljós fyrir konunginn. That's suffering. Don't you think so? Það sorglegt. So Peter is writing now to people that are suffering, and he understands what's going on. Pétur skrifa til fólk sem að þjáist og hann veit nákvæmlega hvað í gangi. Sorry for the graphic picture. Já, ég afsaka þessa myndlýsingu. But let's continue. So we are not alone in our suffering. We are not the only ones. Við erum ekki þau einu sem að þjást. But now number 10. But the God of all grace, Ef við förum í 10. versið, en Guð allrar náðar, He calling us to His eternal glory through Christ Jesus, after you have suffered a little, He will perfect, confirm, strengthen, and establish you. En Guð allrar náðar sem hefur kallað yður í Kristi til sinnar eilífu dýrðar, mun sjálfur þér hafið þjáðst lítinn tíma fullkomnað yður styrkja og öfluga gjöra. Does it mention this for perfect you, confirm you, strengthen you, and establish you in Icelandic? Can you say one at a time? He will make you perfect. Já, hann mun fullkomna yður. He will strengthen, confirm you. No, it's not there. He will strengthen you, Já, styrkja. and He will establish you.
Here it says it will make you powerful. Öfluga gjöra. Will empower you. It's only 3 things here. Okay. Well, in every other version, there are 4. Í öllum öðrum útgáfum þar eru 4 atriði. It says, he will make you perfect. Hann mun gera ykkur fullkomin. He will confirm you. Hann mun styrkja ykkur. He will strengthen you. Styrkja. Confirm and strengthen is not the same. Ég veit ekki hvað það segja á íslensku. Aðlaga. Hann mun aðlaga ykkur And he will establish you. og öfluga gjöra. Now, I'm glad because during the translation, Við sjáum í þýðingunni I'm glad that this happened. að þá sjáum við þetta að gerast. Because here is the thing, we might think, Því við gætum hugsað why all of these 4 words, af hverju erum við með öll þessi 4 orð. maybe 1 or 2 would kind of communicate the same. Kannski sum orð bara tjá það sama þó þessu ekki alveg sum orðin. Isn't it? Það ekki? And as we went through the translation, we kind of, yeah, well, if I skip 1 or 2, I would still communicate the same. Og þó maður myndi sleppa 1 eða 2 orðum þá nær maður samt kannski að koma áleiði skilaboðanum. Now, I want, before we go into that, I want to bring your attention to, it says, after, number 1, but the God of all grace, En Guð allra náðar, so who is involved in this? hver er þarna inn í þessu öllu saman? God himself. Guð, sjálfur Guð. This is the personal ministry of God himself in your life. Þetta þjónusta Guð sjálfs í þínu lífi. Here, nothing to do with the church, with the church, with the church. Yeah, but what did you say before? Nothing to do with the church, Já, hefur ekkert með kirkjuna að gera, with your brother, hefur ekkert með trúbróðurinn að gera, the pastor. eða prestinn. This is God personally ministering to your heart, to your life. Þetta Guð sjálfur sem að tala til hjarta þíns. Now, does it say after he has made you suffer a little, or does it say after you have suffered a little? Og hvað stendur það eftir einhverja þjáningu eða það eftir að þú hefur þjáðst? What does it say? Hvað stendur? After you have suffered, or after he has made you suffer a little? Það stendur eftir að þið hefur þjáðst eða eftir að hann lét ykkur þjást? So who is making us suffer? Hver að láta ykkur þjást? Probably that devil that is like a lion trying to devour us. Líklegast djöfullinn sem að gengur sem öskrandi ljón, leitandi að þeim sem hann getur gleypt. So after you have suffered a little, Þannig að eftir að þú hefur þjáðst eitthvað, not because I'm making you suffer and I'm, ekki að því að ég að láta ykkur þjást og bara let's see how much you can take. aðtúa hvað þú getur þolað mikið. Because when we read verse number 7, Þegar við sjáum vers 7, how can we release or get released from that suffering? hvernig getum við sloppið undan þessari þjáningu? Let's read number 7. Sjáum 7, vers 7. Casting all your problems onto him, for he cares for you. Varpið allri áhyggjur yðar á hann, því að hann ber umhyggju fyrir yður. So I don't know how long this little means when he says after you have suffered a little. Þannig ég veit ekki hvað þetta langur tími þegar þetta með að hafa þjáðst lítinn tíma. But I know that he is not saying he is causing us that suffering. En ég veit að hann ekki að segja að hann sé að valda þessari þjáningu.
And I know Og ég veit that it might probably be this period, this length of time might probably be connected to þessi tími gæti verið tengdur við when I decide to cast upon him all my problems, my anxiety, and my suffering. þar til ég ákveð að varpa allir áhyggju á hann. So, and the beautiful thing is that he says, after you do that, after you have suffered a little, Og after það- you let go, Og það fallega að hann segir að þegar þið eru búin að þjást og þegar þið eru búin að sleppa tökunum, I will, through Christ, þá mun ég fyrir Krist make you perfect. Fullkomna yður. Now, I want you to, because this really touched me. Þetta snerti virkilega við mér. The word perfect that is used here by Peter Þetta orð fullkomin sem er notað hér af Pétri has nothing to do with this spiritual perfection. hefur ekkert með þessa andlegu fullkomnun að Or gera. at least it's not the same word that is used when the Bible refers to that, which is the word ahas, Þetta er ekki sama orð og Biblían notar þegar hún er að segja hagiasen, is hagiasen. hagio, que viene comes from the word holiness, perfection. Hagio þýðir heilagur eða But the fullkomin. word that Peter uses is katarizo. Katarítsó er orðið sem Pétur notar hér. And you know what that word means. Vitið þið hvað það þýðir? It's used 13 times in the New Testament, Þetta er notað 13 sinnum í Nýja testamentinu and some of these times is used as perfect, Stundum er þetta notað þegar þýtt sem eitthvað fullkomið and the other is translated as to fix, to repair you. og svo er þetta líka stundum notað til þess að lagfæra. So, he says, after you have suffered a little, after you cast all your anxiety upon me, Eftir að þið hafið þjáðst lítinn tíma og varpað allra áhyggjur yðar á Guð I will fix you. eða á mig, þá mun ég lagfæra þig. Doesn't that sound attractive to you? Hljómar það ekki fallega og aðlaðandi? Isn't it one of those things that you have been asking your whole life as a Christian Er þetta ekki eitthvað sem þú hefur verið að biðja allt þitt líf sem kristinn einstaklingur? from God Ertu ekki búin að biðja Guð það? to fix you? Að þú verðir lagaður eða löguð. And that's what it really, sorry. That's what it really touched me when I was talking to Dovile about it. Því snerti þetta mig þegar ég var að tala við hana Dovile, konuna mína. Because she came to, that was one of the words, one of the things that she told me she wished to be as a Christian. Þetta eru Fixed. eitt af þessum orðum sem að hún sagði varandi það hvernig hún vildi vera sem kristinn And einstaklingur. we have that promise here. After you have suffered some time, I will fix you. Og Guð segir þetta, eftir að þið hafið þjást einhver tíma, þá mun ég lagfæra ykkur. I will confirm you. Og ég mun I will strengthen you já, and establish you. rótfesta þig, myndi ég segja kannski, styrkja og öfluga að gjöra. Now, why all of these 4 words Af hverju instead of eru- just 1 or 2? Akkur erum við með þessi 4 orð í staðan fyrir bara þetta eina orð? I would like to suggest to you that because God knows that we are all in different situations and times in our lives. Við erum öll á ólíkum stundum, eða á ólíkum stað í okkar lífi. I have a friend Ég og vin that has been going through very difficult time for so very long. sem hefur verið að fara í gegnum erfiða tíma lengi. And this problem, this family problem has caused her a lot of suffering. Og þetta fjölskyldu vandamál hefur valdið mikilli þjáningu.
But throughout all of this time, I've seen how firm her faith is. En í gegnum allan þennan tíma þá hef ég séð hversu sterk trúin hennar er. So she or you or he might not need to be confirmed or Hún eða þið þurfu kannski ekki að vera or established, styrt eða rótfest. but you might need to be fixed. En þetta kannski að lagfæra þig. Some of us might not need to be fixed, Það kannski þarf ekki að lagfæra einhver á okkur. but we are wobbling, En við erum kannski óstyrk and you might need to be strengthened. og þið þurfu kannski að fá styrk eða verða styrt. So God here is telling us, Guð er að segja okkur hér, after a little while, eftir eitthvað tíma, as long as you cast upon me your suffering, your problems, svo lengi sem að þið varpið allra áhyggjum á mig, then I will fix you. þá mun ég lagfæra þig. And if you need to be confirmed, I will confirm you. Og ef þú þarft styrk, þá mun ég styrkja þig. And if you need to be strengthened, I will strengthen you. Ef þú vilt vera rótfestur, þá skal ég gera það. And I will establish you. Og ég mun gera þig stöðugan og öflugan. Question, the same question probably that I asked at the beginning. Og sama spurningu ég spurði í byrjun. Isn't this verse number 10 Þetta 10. vers, what you and I have been asking God all your life? þetta ekki það sem við höfum verið að biðja Guð alla ævi? Isn't it? Það ekki? Well, God is telling us here, Guð að segja okkur hér, I know you're suffering. ég þekki þjáningu þína, I'm not doing that to you. ég ekki að valda þér þessari þjáningu, You are not alone. You are not the only one. þú ert ekki einn eða ein, And when you let me, og þegar þú leyfir mér, I will fix you. þá mun ég lagfæra þig. Amen. Now, why would he want to fix us? Akkur vill hann lagfæra okkur? What is the reason Hver ástæðan fyrir því? you are a Christian? Last Hver Sabbath, ástæðan fyrir því að þú ert kristinn? Gustavo mentioned something very interesting. He says, we are not going, or we don't want to go to heaven alone. Gustavo nefndi eitt atriði mjög athyglisvert í síðastliðinn hvíldardag. Við viljum ekki fara til himna ein. Or how many of you want to go to heaven alone? Hversu mörg ekki vilja fara ein til Lovile himna? was about to raise her hand. How many of you? No, we don't want. We are here because we want to go to heaven Við erum hér vegna þess að við viljum fara til himna and we want to bring as many people to the kingdom with us. og við viljum fara með eins marga og við mögulega getum með okkur til konungsríkisins. Amen? Það ekki rétt? But as this phone, En eins og þessi sími, if it's broken, ef það eitthvað að honum, ef hann bilaður, it needs to be fixed to be able to fulfill its purpose. þá þarf að laga síman svo að hann geti sinnt hlutverki sínu. Isn't it? Það ekki? If it's not working properly, Ef hann ekki að virka alveg nógu vel, it needs to be repaired þá þarf að laga hann so it can fulfill its functions. svo að hann geti uppfyllt þá virkni sem að hann þarf að So God is telling us today, and through all these years, since he inspired Peter to write this, Guð að segja ykkur þetta alveg síðan að Pétur skrifaði þetta. I want to fix you, Ég vil lagfæra þig, I want to equip you, ég vil gefa þér strengthen you, tæki eða verkfæri, ég vil styrkja þig so you might have a full life and fulfill the mission and the reason for which
you are on this planet. Svo þú getur sinnt þínu hlutverki sem þú hefur hér á þessari jörðu. Amen. Er það ekki rétt? Let's pray. All of you, I hope all of you, Ég ætla að vona að þið öll hér that really want this, sem vilja þetta, for God to fix you, að Guð lagfæri ykkur strengthen you, og gefa ykkur styrk establish you, og gefa ykkur rótfestu and confirm you. og gera ykkur öflug, Whatever you may be needing, hvað sem að þið þarnist, so you can have a fulfilled life, happy, and perform the mission for which we were called. svo þið geti verið hamingjusöm og uppfyllt það sem þið voru kölluð til að gera. How many would like that? Hversu mörg ykkur myndi vilja það? Let's stand up with me Skulum- and let's pray. Rís á fætur og biðja saman. Dear Heavenly Father, thank you very, very much for this day. Kæri himneski faðir, við þakkum þér fyrir þennan dag And I humbly thank you for the opportunity you give me to share, Father. og ég bið þig að gefa mér tækifæri til þess að deila þessu með. Takk fyrir þetta tækifæri sem þú gafst mér til þess að deila þessum orðum með öðrum. And Father, at this moment we are all here standing before you Nú erum við hér öll og stöndum frammi fyrir þér and asking you to fix us, og við biðjum þig að lagfæra okkur, to confirm us, að gera okkur örugg, to strengthen us, gefa okkur styrk and to establish us. og gefa okkur rótfestu. Father, we thank you because through that Við þakkum þér fyrir vegna þess að í gegnum þetta you want to equip us to fulfill the mission for which you called us. þá vilt þú gefa okkur þau verkfæri sem við þurfum til þess að ljúka þessu sem þú hefur falið okkur að gera. Help us go through that. Hjálpa okkur að fara í gegnum það. Help us cast all our anxiety, all our problems, all our suffering onto your hands, Hjálpa okkur að varpa allri áhyggju og þjáningum á þig, so we can live a happy, fulfilled life svo við getum lifa hamingjusömu lífi in you. í þér. I thank you and I pray Ég bið í Jesú nafni. in the name of your Son Jesus and for his soon return. Amen. Amen. God bless you. Guð blessi ykkur. Þakka Adrianu fyrir góða ræðu. Og þá skulum við syngja salmi númer 132. Kæri Jesú.
þá er komið að blessunarorðin. Já. Yes, for the final blessing, we will just read what we were reading, verse number 10, and we will add verse number 11, which is actually, yes, 5, 10 y 11. But the God of all grace, He calling us to His eternal glory by Christ Jesus, offer you, after you have suffered a little, He will perfect, confirm, strengthen, and establish you. To Him be the glory and the might forever and ever. En Amen. Guð allra náðar sem hefur kallað yður í Kristi til sinnar eilífu dýrðar, mun sjálfur þér hafið þjáðst lítinn tíma, fullkomna yður, styrkja og öfluga gjöra. Hans mátturinn aldir alda. Amen.